Merhaba sayın izleyiciler. Bugün sizlere gül hatmi çiçeğin insan vücuduna nasıl bir faydası olduğunu anlatacağım. Size gül hatmi çiçeği soğuk algınlığına, astım, bronşit, vücutta halsizlik, ağrı kesici, sakinleştirici özelliği vardır. Şimdi sizlerle gül hatmi çiçeği yapalım. Göğüs kafesinizi yumuşatacak, balgamı dahi hızlı ve sağlıklı atmaya çalışacaksınız. Bir cezvenin içerisine bir bardak süt ilave ediyoruz. İçerisine 5 adet gül hatmi çiçeğimizden koyalım. 5. Bunu da koyalım. İlave ettikten sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Evet. Gül hatmi çiçeğimiz bu şekilde kaynayacak. Çünkü iyice sütümüze özensin diye, özleşsin. Evet. Kuru öksürüklerde, balgamlı öksürüklerde de kullanabilirsiniz. Soğuk algınlığında kullanabilirsiniz. Bunu ıhlamurunuzun içine koyabilirsiniz. Zencefille birleştirip tamam. Evet. Evet, kaynadı sütümüz. Çok fazla kaynatmamıza da gerek yok. Yani birazcık ısınsa bile yeterli. Bir çay kaşığı kadar zencefil ilave ediyoruz. Zencefil de yine aynı şekilde soğuk algınlığına, boğaz ağrılarına çok iyi gelmekte. Vücudunuzu dinlendirir. Balgamınızı hızlı bir şekilde atmanıza yardımcı olur. Bir gün içinde 2 kere 3 kere kullanabilirsiniz. 3 yaşın üstündeki çocuklarımıza verebiliriz. 4 yaşın üstü, 3 yaşın üstündeki çocuklarımıza verebiliriz. Evet. Şimdi bunu böyle çıkarayım. Sütümüzü bardağımıza da ilave ettikten sonra evet. İçerisine yine 2-3 tane gül hatminden koyup içerisine bal da koyabilirsiniz. Pekmez de koyabilirsiniz ama sütün biraz 40 dereceden aşağı düşmesini beklemeniz gerekiyor. Bal, pekmez, keçi boynuzu pekmezi, üzüm pekmezi de ilave edebilirsiniz. Öyle. Hazırdır.